pada ekornya yang berjumpa 8 merupakan lambang bulan kemerdekaan bangsa Indonesia. Simbol yang ketiga ada di bawah perisai yang berjumlah 19 melambangkan tahun kemerdekaan Indonesia serta leher yang berjumlah 45. Garuda yang perkasa. Jangan melupakan Garuda. Yang menjadi dasar ibu Garuda yang mencengkram Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mahua. Berbeda-beda kita suku bangsa, tapi tetap bangsa Indonesia.
pahanani mereka sekayane kautaman Luswantoro angkel lanang wet-wetan kidul konwar madya ing salebeting samudra Angapah Antolo